sudah udah saja tulang mau siapa ujeng jelang naso terhoro Lini baluje rara sihala bolo sata vivani uje jela naso tarahoro habis jatah mau lihat ma di tuhata macailah serohanami nunga mardala nulau tahun macai dengan dangarung nagabi martak kurangi dangalani malotai dangalani gugunta holan asin ni rohan itu hatta itu penganten paupunami nadua. Kalau kemarin opung kalian masih dikatakan dua, tetapi kalau hari ini bukan lagi dua, tetapi sudah jadi satu. Jadi di son opung bawa ulos nagajang si torok rabu. Ya gajang uloson, gajang mau murdiamuna. Ya torok rabu uloson, torok mapo paramuna tujuluanon. Asa duduk na tua-tua balitan mapagabi tumodo situduan arimu matonggabi ainung ngabe masih paululuan. Tubulah lamaina tubuh sikoru di dolok ngi purbatua asa tubuh anak mahamotok tubuh boru gabe dong amuna mai satu nasar matua ati pelakit kuzur maina tutopi ni tafian tukturia pihau mangalaka di sima ada pota persaulian oras jara gabe mak musik gabe dedeng
Bokot ulama Deine Bitang narodango Bitang narodango Dihamu si dorong nami bere nami dison rohami makalason digoko dojo muna sianggia matong atujulan nyarion mari hite tangiang nami do panggilan nami tuhatta saya disahapot tuhamu amang boro nami na boro nami dala song natan dia dua marokono ador haruka ma togu ni lobu berarti timatong togu ni horbo pepeng mahamu saru matua batogo paopku saha matong saha tu nomor nini saha tu nomor nono kepada pengantin selamat menempuh hidup baru ma di keluarga na baru mudah-mudahan tuakatik nanang ro saluhutna akas pikiran muna do akas ulah muna di paso-paso hatta asa keluarga na berbahagia hamu tujulan nyarion paso-paso ni tu hatta dar do horma masuk hatta ni pasar sama dokon permuti main kiringkir bulungai matong tik rata-rata ton di umat tong mas ringan saya masuk matong amatan amat tua di mana lomak masih dijuang lomak sudah di bawaan tu dia patok kau mengalaka saya tu si matongan tapotan pamamuan tubuan lama tubuan sikoro di dorong di Purbatua tubuan anak mahamu tubuan borjulan nyarion dongamuna matongan saur matua asa sahat masolu sahat matubatean sahat mawatongan leni mangolu sahat matuban horasan sahat matuban gabean ifi amang permusik nami arane pasaton nami ma ulos tu paupu nami baik kau ma jo amang ende sopa ma jahoba de bata asa sopaon keluarga na baruon tu amat kana bartua de bata modate Ma di punguata apala di besat kion tongkin ada yo tobu sada ada yo mual perpanangi hamu ko paran ni burunami di son hami ro tulang muna melate ma di kokko jojo muna amang boru apala di besat kion ima di nama calo pasu-pasu perbagason di bebere nami sen bagas coro ni debata marhite-hite na posona asimat tong rohani tuhatta saya dipasau ma panghiduan ni akapadita saya dilihat Madinah Sida anak doh boru satu momen sangkar di dulu di Purbatua tondong naik boleh sasabi
Saya tuan anak mana sida do boru na mertua dongan na saur matua. Tuhan muna amang baru si dohonon nami songon hatani na tua-tua ador halupang mendapat toku lobu ador titi patoku horbo nak saur matua mahamu amang baru pairingir paupu satu namar nini satu namar nono disoro hamin alapa saton ulos na gajang sitorok rabu setorok ma pinopar muna gajang umur muna 7 niarion sasa di solo menasa matu botean saha mahamuda tubang gawian satu parhora satu 7 niarion dok manang hangolua siapari di hamu amang permusik ngani baik kamu nama jolo musik nga arbat. Keluarga Siahan. Bere molo tuppe holanau jong dison jala songono parronami dengan marhum Jalo na bertepatan do hami di siagian tulang rorobot jadi merbagi mahami isi na tulangmu matusan au matuson dengan ma rohani berekku Majalo haroronami untuk pengantin berdua Opung harapkan kalian harus menjadi keluarga dan rumah tangga yang ideal, hormat kepada orang tua, jadilah kau keluarga yang baik. Paupu di keluarga Siahan, Soninang di keluarga Nenggolan. Kami berdoa kepada Tuhan, sayang gia mamu marurat tutoru merdakat tu siap birang marbulung tu gija. Doa kami beserta dengan kalian.
Amak pargoci. Alam nga marulopolo pita sa region. Baik kamu maju ade marulopolo todiki. Gabi mang. Ito Ison Rodo Hami Penguata Penguan Persadaan Siregar se Surabaya Songon Las Nirwani Laidot Itoku Ima Nunga Begabe Bereku di dalam ikatan perkawinan. Jadi Las Rohanami Songon Las Nirwanami pe Oma tanda ulus yang penguan nang pinasatami tu bereku. Jadi setua tama nama masu-masu lai dot ito panjang umur sehat selalu dan Tuhan memberkati. Songon itu